Haina hai lam so piro naro job to nai tong nai ta hok te bo suno tini naro bagai haina hai job notification tui faijak obong kan naro no mobile chai ma kana kisa sal sang jen notification ongkori faijak obo SSN bahak te notification ongkori femine combined graduate level ni hai ka ba CGL ni je notification ongkori femine naro joto no khana kha khlayo oboni nang nang tini ta wisya mujo khlaina ne obidhono mas lamka je apply khaya korok naro obosya apply khaima pinai naro baganyai jora tongkho go friends sang saima lanyaw jago nangkhumani tab kaisa kaisa details narok o jaga apply khanjagan qualification bus nangnai salary bus mannai bufurun chimi bus jorti or date jaka apply khlaina o sang kaisa kaisa jotono naliena go friends narok or nugui tongo obaka combined graduate level nang pulau saka oboni notification ongkri faijak ora apply khain thakan rong ni date nor nugui tongo o jaga o 21 tarik May ni simin oro siangjangmani tai o jaga last date ngan rong nor jaka 22 tarik June 2026 jortai ge jorata tei bisi kri ka friend song norok ta ufana apply khlaiman ko je apply khairok o video noman pore nor obisi apply khlainar di norong bagan yang tini o video slamo ge tai friends norok nugui tong pira hain hai o jaga o un thik lo no norok o jaga o kaisa online payment ma khainai obong ke norok besarang nangnai bang nongno notification ni bising jotono sawana norok nai tong na bungjo video no pulen sim pa hezara obo saw sawarang payment khanjangnai application fee abo bang nongno phonong nai tai norok oro nugui tongo obon thik tolano norok ni application norok submit khlaiman pore norok ni kuni kise bulok tong kai norok abono bo thik khaimane abono correction khayan bagai norok no jora fee ka norok nugui tongo jagwa norok nugui tongo 29 tarik June 2026 ni simi 1 tarik July 2026 jorotei time rijaka friend song norok correction khlaiman nai o date ni bisingono norok ni keboni bulungi tong kaita friend song go friends hanya hai sang saima lifne o jagwa norok nugui tong phiro oro norok exam mar nai exam ke duita norok ni exam nai o jagwa kaisa ke puya norok nor TR1 exam na harjangnai obo bebang no computer based exam norok na harjangnai TR2 obo norok ni o jagwa computer based exam na harjangnai ko friends norok ni duita exam nai norok oro nugui tongo bo maso norok ni exam nai o borok ri kha norok nugui tongo TR1 ni bagai norok ni oro August theke September ni bisingo norok no exam na harjangnai obo hai tentative norok no ri jaka tai norok nugui tong phiro hain hai obon thik talawa TR2 ni bagai norok ni o jagwa December bisingo norok ni exam na harjangnai go friends norok kha khlayo ro jotoni clear nga nanye tai kono kisu norok help rong nangi tongko bo application form khaitini rogo brok ni oro helpline number jak omdai thangai norok contact brok no khlaiman nai tai na homoni norok ni sungjangnai tongmani abro brok no sungai mannai go friends sung tabuk awni poretem nangkuman details saimalene norok oro norok ni post rok tai norok ni salary rok basam mannai aborong no brok oro details rekha number 2 norok nugui tongo jotono oro norok ni salary kan norok nugui tongo oro pay level 8 norok salary mannai 47600 ni siming 1,51,100 jorti norok salary mannai obo post ni baganai norok na asuk salary jangnai obo sangtam lalena post ni mung norok nugui tongo ek number assistant audit officer ni baganai central cadre ni bagani mo norok nugui tongo o jagwa norok oro apply khainthang norok ni umor 18 থেকে 30 বছর ni bisingo norok ni umor ngi tongkhangai norok apply khaimanai tai jara ST SC rok age relation bammanai norok na abo phunai friend song nai tong lewan bagani bidhono plan simi paithak jora tai norok nugui tongo number 2 assistant audit officer state cadre ni bagani mo norok nugui tongo tai number 3 tongo assistant account officer obon bagi bon norok nugui tongo 18 থেকে 30 বছর jotin rong ni umor na nangnai ni jotono oro kaisa kaisa yang yang yagra ni last digo norok joton nugui tongo norok ni umor rok go friends sang abon friend nali phine haina hai oro norok nugui tongo norok ni o jago te kaisa oro post ni bumong tai norok ni salary details rekha oro bon norok nugui tongo salary oro starting norok mannai 44900 siming 1,42,400 jotin norok salary mannai tai oboni post rok ngakai norok nugui tongo 1 number 2 number jotono kaisa kaisa norok nugui tongo post ni mumung 1 number tongo assistant sectional officer central secretarial service norok nugui tongo kaisa kaisa umor ke kom na 20 বছর kajang nangnai tai 30 বছর tai 30 বছর se bisi bon norok ni umor ngai man glak aba hene brok norok no rei rekha ga friends norok kaisa kaisa naithang chidoro norok bo post ni bagai apply khlainai norok nainai obviously apply khlaidi oro kaisa kaisa ka sangnain thanga belaki video log nai on baganya ang no kaisa kaisa o jagao sana thanglia norok o notification download khlainai
obviously nanya di ango notification link video ni description box read wana go friends narok oro nugui tongo kabangma post no phaijak tai narok oro nongni bo post ni bagai apply khainai narok obviously nanya apply khlaidi go friends sangtem nangkumani oro education qualification dok tai narok total vacancy bus phaisa hokya borok naliana narok nugui tongo 3 number narok ni vacancy details oro read jak omo tentative vacancy te bari fan man friends song o jeta vacancy total phaisa hoin mo kai 12,256 ta total vacancy phaisa phaijak obon slaite bisipano barai manphiro o vacancy jetong mani jodi haina hai vacancy bari khangkan rongno notification bising tin borok saklai rifinai friend song tai o je last date tongmani obon extend dokon khobon rongno notification bising tin saklai jotno ronai borok obon bagai tasang kon wan nakrei go friends sang haina hai saimal lifino jagatem nangkomani details no sangoro nugui tangphiro haina hai number 5 oro norong ni age no tui borok saka norok kaisa jotno nanya di atros theka 27 bosor ni bisingo je sing tongnai rok borok ni bagai o jaga read fikan rok ni o jaga asaiman ni son jotno rijak norok kaisa naithani o jaga jotno rijak go friends jare STAC rok oro apply khlaimannai norok nugui tongo norok ni umor ro age relation norok no rijak oro 5 year khlainai jare STAC rok no OBC rok no 3 year khlai raka aba kenrok jotno oro kaisa category wise oro norok ni age relation rok norok jotno nugui tongo go friends sango borok ni pore tebo nangkomon details no tabuk saiman dige thalayana sangoro kaisa nain thaka to belai norok nugui tongo page se busuk jago parai 132 ta total oboni page belai kena kolok norok jotno saimani tongo on notification busuk kaisa nain thaka somoi nangno an bagani sang nangmani simna o jago nali siwana o jaga o norok ni exam rok syllabus rok obrok bosang naliana sangoro details jotno vacancy details rok dosang saiman ka salary details rok tabo sang o jaga o qualification details rok saiman lasinai norok nugui tongo o jaga o 8 number ro belaikan nangkomani omo jotno norok nugui tongo assistant audit officer ni bagai central cadre ni bagai norok jodi post ni bagai apply khaintang hangkai norok ni o jaga qualification bachelor degree angmani porebo norok noro sanpika desirable qualification na chartered accountant toike o project tonghangkai norok bosi apply khaimane hekba norok nugui tong piro jago kabangman tongo abon badi ba hain hai norok nugui tongo master in commerce norok toike o project tongkai norok apply khaimane tai master in business studies toike o project tongko norok apply khaimane norok nugui tongo desirable kabangman oro kaisa norok nanya di tai hai norok nugui tong piro abon tik tolana assistant audit officer ni bagano state cadre ni bagai orobo norok nugui tongo bachelor degree man pore norok ni o jaga o desirable rijak orobo haina chartered accountant haikaba norok nugui tong piro jaga o kabangmano master in business studies rok toike o project tongkai norok o jaga bo apply khlaimannai obekan norok kaisa norok qualification naithang si friend song o jaga jotno brok norok no details babe rijak go friends sango jaga te nalian belakini important awang no sanni nango norok nugui tongo junior statistical officer ni bagai koror jaka bachelor degree khlaimani porebo norok no sanpika 12 standard mathematics toinai ke 60% marks mani pass jangke norok opus ni bagai apply khlaimana ni saka tai abon pore norok nugui tong piro bachelor degree in any subject with statistics ni toinai kebo one subject toike o jodi norok graduation completing jangka norok apply khlaimanna hini boro norok no tekasa reirkha go friends khaklaya norok o jaga clear kana nai tai aboni pore norok nugui tong piro hain har belaikan nangkomani norok nugui tongo oro ke tai joto je post phaisa bemana abon bagai ke sudu bachelor degree khlaijak haikaba graduate jak norok obviously joto post ni baganya allowed tongnai norok ni baganya o jaga kono tai bada krei obai ke reirkha go friends khaklaya norok joton saiman kana nai tai oro sangtebo nangkomon details saimale 9 number norok nugui tongo norok bahaki apply khainai brok reirkha brok ni je official website tongmani ssc.gov.in o website thangai norok apply khlaimannai haika brok ni kaisa mobile app tongo ssc mobile application abo kan norok play store thangai download khlainai obutui bo norok apply khlaimannai online bisingtai go friends norok oro kha khlayo jotno saiman kana nai
tai oro nangkukmani details sengtiap saimalani exam center rok tai exam ni syllabus rok tai abon nanya segang sengtia kaisa oro nangkukmani important nugi tongo 10 number application fee no tibro gor saka oro extra application fee nangnai tai o jago women candidates tai o jago nugi tongo jara schedule caste tai hekaba schedule tribe borong ni bagai koro ekta phone rang nanglak application fee norok free no klaiman nai ko friends sangorte saimalena nangkukmani details kaisa norong ni o jago exam center no tuinai 12 number norok nugi tongo norok ni exam center no tui borok ririka norok ni exam center tai exam center ni code tai norok ni state ni bumung o jago norok laimane kaisa sangsuru sini tibran bagai o jago saimal lesiwana sini exam center boro rujaka go friends norok nugi tongo 5 number oro norok nugi tongo kabangma no state ni bumung sini tibran ni batongo go o jago norok nugi tongo agartalo sini exam center rujaka norok jotono saiman ka o jago norok nugi tongo tai abon pore sengtebo saimalai norok nangkukmani details tebo tongkho norok ni exam no tui borok ro saka norok ni exam ke duitang nai friends song among ke norok no rukha computer based examination na harjangnai tai norok ni jaga duita exam na harjangnai tier 1 tai tier 2 norok ni duita exam nai nong nang pulyap saka go friends sengtawi syllabus details saimanglai ne norok nugi tongo jaga norok ni syllabus oro nong ni tier 1 ni bagai syllabus rajaka obosang saimanglai nai norok ni oro subject ka tongo general intelligence and reasoning ni norok no 25 question sangjangnai tai kaisa question number ka 2 khlainai norok rajaka tai norok no jaga time ke 1 ghonta abon bising norok no sectional timer bor jaka friends sang jori norok o subject bagai exam rakhen norok 15 minutes no oro time mannai tai general awareness ni bagai bo norok no 25 ni question sangjangnai kaisa question mark ne 2 khlai rajak oro bo norok no tai norok o jaga exam sungya thangka norok ni o jaga 15 minutes no norok time mannai ko friends o bhai norok kaisa joton naithang siri o jaga tai norok o jaga nugi tongo norok ni negative mark utter atong kre abo sungtabuk saimalai nai bon thik tala norok nugi tongo tier 1 norok exam seipro norok ni objective type question sungjangnai tai multiple choice question norok nang pulyap saka o bhai norok ni question sungjangnai o jaga tai norok ni o jaga exam question ka norok oro english tai hindi bai norok o jaga duita language bai norok jeb kaisa bai exam ni answer bo khlai mannai o bhai nei norok no rukha friends song o kanai bising norok jeb kaisa choose khainai norok obossoi exam siji norok no duita option rajak tai abon pore norok ni o jaga negative mark bo tongo friends song jadi norok kaisa rong answer khlaiang ke norok ni 0.50 marks norok ni katang nai abhai ke norok no ririkha tai norok nugi tang piro hain hairo exam norok ni tier 2 exam ni bagai nai norok no syllabus details rijak norok nai nai kaisa tier 2 ni bagai nai tai paper tongor paper 1 tai norok ni o jaga paper 2 bo tongo friends song norok oro kaisa nai ke saiman nai abhai ke norok nugi tongoro paper 1 norok nugi tongo tai abon pore norok ni hain hairo norok nugi tongo season borjak season 1 awan bagai 2 ghonta 15 minute norok time mannai tai section 1 abhai ke norok no rifika norok nugi tongo kaisa oro jotono norok kaisa naithang si friends song norok ni syllabus details rong no bo go friends song sungyang truk tep tola digi kaham ka naithlen norok nugi tongo jaga norok ni paper 2 paper 3 abhai ke tongo norok ni syllabus norok kaisa jotono norok ni syllabus no kaham ke naiji go friends sungyang tebo nangkukmani jori tonghang kaisa sung nalyene yang tebo norok syllabus ni bagani kaham ke borok details rijak norok obono kaisa jotono pore mannai o notification download khlainai obosai norok notification download khlaitao se pore naidi tamni hingke o jaga to songo video to belai ke no kaisa nain thak log nai norok ni mokol batang obosai norok nai o notification download khlaitao se ko friends yang tatai naijana kriya kha khlaya asuk jartinyo o notification ni je nangkukmani details sang saimalai kya ge atini video asing sinai norok nai tongno paithago belai ke hambai 300 jati norok ang bai krengi tong bagai tai basang salo norok ang bai makin krengi tong dang nong bai teb nangkukmani katal tibra hasin katal job notification tai bar hagodan katal job notification o channel ni bising tin norok no sob nyaran bagani site ogane ko tini video asing sinai norok nai tongno paithago belai ke hambai 300 jati norok ang bai krengi tong bagai bo